Om Swastiastu, Bapak Ibu, Wali, lan alit-alit kelas 4, sane tresna sihin Pak Guru, mangkin irage melajah bahasa Bali, nggih. Tema 1, sub B utawi sub 2, lan sub C. Nggih. Niki melajah mereraosan. Nggih. Napi madan mereraosan. Mereraosan ring bahasa Indonesia madan percakapan. Nah, contoh nih. I gede mereraosan ngajakin nengah. I gede metakon. Ngah, anak teko uli dijo tunian. I gede mesaut. Tiang teko uli mesekolah. Nah, niko contoh mereraosan. Muah liu contoh-contoh mereraosan anelenan. Alit-alit di sekolah, di jero, jumah, di geria, sami ajak bisa mereraosan. Ajak keluarga, ajak adik, ajak adik, ajak mbok, ajak beli, nika liu contoh mereraosan. Sampun ngeresep alit-alit napi nika mereraosan. Mereraosan nika di bahasa Indonesianya artine percakapan. Nah nika sampun kinten mangkin miring lanturang pelajahane ke kruna kehanan. Kruna kehanan nika patuh teken kata sifat. Nanging kruna kehanan niki ane di kelas 4 mangkin kruna kehanan awak. Kehanan awak artine keadaan ring keadaan iraga. Keadaan ukudan iraga niki. Ada keadaane sing ningalin, ada keadaane tusing ninga, ada keadaane bibihne sumbing, ada keadaane limane atep. Nah, napi wastane keadaan niku mekejang. Itu namanya di bahasa Bali kruna kehanan awak. Buta, sero, lamur nika tongosne di peninggalan. Menbengko tongosne di basang. Menbongol di tongosne di kuping. Mencungih, ning cungih sumbing, mulutnya sumbing yang di bahasa Indonesia. Yang cungih tongosnya di bibir. Mendimpil niki dimpil kene. Tapi anak-anak yang bahasa Indonesia dimpil niki keram. Niki atap niki limone. Nah, berarti di tongos dimpil di kinapidane di jari-jariji. Yen ingel, berit, sosoh, keriting, di tongos nika ingel, bokne dawa ingel. Yen cara nyaman-nyaman iraga uling kangin, uling di timur, keriting. Wenten sosoh. Nah, nika artine ingel, berit, sosoh, keriting nika tongosne di bo. Kate, perot. Nah, ini anak-anak kate nika tidak normal yang di bahasa Indonesia pendek. Bawa.
perot. Wenten anak menjalan pincang, nika madan perot. Berarti yen kate perot di jetongos nih. Di batis. Nggih. Puruh pengang. Nah, enak puruh napi nyakitang dhuwur nika madan puruh. Pengang masih nyakitang dhuwur. Nyakitang sirah. Nah, di jetongos puruh pengang puruh tongosnya di sirah. Sengkok. Ini anak-anak sengkok. Ini tangannya gini, tidak mau lurus. Ini begini. Nah, kene tangannya. Nika madan sengkok. Yen sengkok tongosnya di 5. Yen kene tapi ada niki kene. Nah, niki madan seleng. Ada masih anak ngorahang leleng. Nika di tongos nih di baong. Yen wenten baong nak besar. Napi ada nih gondong. Gondong nika di tongos nih di baong. Muasan len-lenan. Liu wenten kahanan di ukudan iraga. Di anggota tubuh iraga. Liu ada. Wenten busul. Nah, busul di tongos nih di jet nika busul. Wenten siahan. Siahan tongosnya di niki di sipah di ketiak di tongos nih. Nika kahanan ane ada kruna kahanan awak. Nika madan kruna kahanan awak. Keadaan ukudan iragone. Nika sampun alit-alit ngerti, ampun ngeresep. Sampun. Nah, mungkin yen sampun alit-alit ngeresep, adeng-adeng Pak Guru jagal ngajahin pangsekan-sekan anak alit-alit ngerti. Yen sampun alit-alit meduwe buku santun niki. Nah, pelajaran kelas 4 niki wenten rika di halaman 5. Nah, anak-anak catat nika kruna kahanan awak uli nomor 1 kanthi nomor dasar. Nika tugas nih. Ampun kita penjebos wenten imbuh-imbuhane yen alit-alit nawang dadi imbuhan lebih nih. Nika pangsekan anak-anak alit-alit ngerti kurna kahanan awak. Nggih, amonika dumun Pak Guru pangtan basliu nyanan alit-alit dan ngerti melajah lan adeng-adeng dumugi sehat sareng sami. Om Santi, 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 Om.